El bárbaro del ritmo. Una novela de Faisel Iglesias. Un prólogo de Armando Añel. ¿Qué significa el Beni para los cubanos? Tal vez la representación de su costado más universal, o una metáfora de la música de Cuba, como afirma el autor de este libro. Quizá la maldita y al unísono bendita circunstancia de la evasión por todas partes, el alcohol, el éxodo, el sexo, habría significado también en un principio a un país que, salido de los desmanes de la guerra, se entregaba a la alegría de vivir y al amor. El Beni es la Cuba tácita que baila en un ladrillito, pero además se extiende generosa allende los mares. Y por supuesto, las ilusiones, los eventos, mitos y leyendas incluidos que genera. Esta novela responde a la pregunta de la significación de El Beni, abundando en muchas respuestas. El bárbaro del ritmo es, en esencia, un libro sencillo, sobre todo aparentemente. El narrador simplifica la complejidad metiéndose desarmado en un bosque repleto de animales acechantes y sale ileso todo lo creado, hasta lo que nos parece más simple es ya complejo y culpable, advierte Faisel Iglesias. El lenguaje y los diversos recursos engranados en esta novela le prestan una armonía y un ritmo particularmente seductores. Como ha dicho el propio autor refiriéndose al gran Benny Moré, ante un creador tienes que convertirte también en un creador, y ante un músico en aquel que baila. Gracias a este libro puede rastrearse la sustancia del hecho creativo en la persona de uno de los más cantautores, si no el más grande, que ha dado Cuba. En los meandros de El bárbaro del ritmo se transita la isla en abanico, a través de una arqueología de lo hedónico. Así es posible e incluso recomendable recorrer los pasadizos sinuosos de la Recholata, con el Alibar, santuario recreativo de los años 50, encabezando el transcurso. Es viable acceder a una Habana sumergida que sin embargo se erige luminosa sobre los restos de innumerables resurrecciones. Claro que La Habana, en la que anfitriones y recién llegados han hallado al fin la tierra prometida que esboza la fecundidad del Beni, también es una abstracción, un sueño, o una deslumbrante realidad reprogramada por el frenesí jubiloso de la abstracción. A su vez, en el Beni, la música es Cuba, y Cuba una celebración. La celebración que en 1959 cortó de cuajo el castrismo disfrazado, precisamente de celebración. En el imaginario nacional, la música y el Beni y la noche y el baile, desafiantes ante el crudo estío permanente, se bañan en alcohol. Representan una manera de ser y hacer heterogénea, en la que lo gozoso garantiza la excepcionalidad de la isla, ella como un espejo que devuelve multitud de rasgos, costumbres, maneras, que los devuelve e interioriza en palabras y en música. La excepcionalidad del potaje deviene entonces simbología y sabor. En la literatura cubana el lenguaje ha desempeñado un papel a menudo fundamental. Quiero decir que la forma, el estilo, las estructuras narrativas han protagonizado las obras tanto como la historia que conducen. En este sentido, El bárbaro del ritmo constituye un ejemplo emblemático de esta tradición en la que reluce una lírica contagiosa y se entrecruzan influencias de todo tipo, desde el realismo sucio anglosajón hasta la florida imaginación del realismo mágico. Como su música, la literatura de Cuba es ecléctica y cosmopolita. Lo demuestra minuciosamente la narrativa de Faisel Iglesias, que aquí desenrolla un calidoscopio de excitantes recursos. Con las letras de El Beni en off, conduciendo la sonora narrativa de Faisel, esta novela se convierte en un dispositivo circular de ingeniería audiodinámica que abre con el compositor muriendo y cierra con el bailador resucitando. Pero no se trata de que el ingenio sea sujeto de alteración y distorsione el hecho narrado.
es que sirve de sostén y ejerce de acompañante, moldeando la sabrosa aristocracia de las imágenes. El bárbaro del ritmo constituye un exitoso intento de ir más allá de la superficie anecdótica y entrarle de lleno al fondo existencial de lo cubano. Propósito logrado a base de recrear una identidad exultante en su mestizaje y movilidad. Aquí lo real maravilloso está presente a partir de un espíritu libertario. A fin de cuentas, el Beni resume el alma de un pueblo colonizado y colonizante, de un espacio de integración y fuga, insisto, hacia la noche, el baile, el sexo, y luego hacia el norte contento y cordial que nos aprecia interminablemente. La nación se extiende cumbanchera. Sus representantes la agrandan con la naturalidad de quienes han sido iniciados en los secretos del sabor. Aquellos que han aprendido a fluir en la danza, a gozar metiendo mano en los huecos abiertos por la música, afrontan la vida sin mayores formalismos, multiplicándose en los diversos escenarios que la promiscua espontaneidad cubana prodiga. Se sienten como en casa, pero en eso llega Fidel y como involuntariamente reconociera el también cantautor Carlos Puebla, suspende la fiesta, toma la casa. Esta es tu casa, Fidel, se acabó la diversión. Todo lo demás es historia contemporánea y en Cuba, puntualmente, cultura de lo prohibido. Llegó el patón y mandó a parar. Esta novela comprueba, adicionalmente, la densidad espiritual de lo perdido en Cuba. Gracias, Faisel. Armando Añel, Miami, mayo de 2023. Muchas veces la muerte no es más que una payasada. El Beni muerto. De repente, aquel que hacía música de los silencios, la voz de voces que se volvía amor, alegría, dolor. Aquella metáfora de siglos incontables. Inmóvil, bajo tierra, aquel que nos iluminaba con sus noches. No, hombre. Por eso yo no estaba allí, como no estaba él. El Beni jamás será un muerto. Hay muertos que no están en sus entierros, decía un poeta hablando de los héroes. Y a mí me gustan los poetas y los héroes. Unos dicen la verdad y los otros la son. Oh, vida, si pudiera vivir la feliz noche en que los dos supimos nuestro amor, mi bien. El Beni se había pasado la noche dando brincos en la cama. Amaneció con un sabor a estribo de cobre en la boca. Para nosotros no era más que la lógica resaca de sus continuas borracheras. Procuró la interjección musical que siempre hacía en sus canciones para limpiar las cuerdas vocales. Pero lejos de ponerse en condiciones de dar las notas claras, sintió un punzante dolor en el estómago y escupió un buche de sangre espumosa. Tenía amarillo el blanco de los ojos. Se tendió de nuevo sobre la cama, tomó un poco de agua y respiró profundo. Las enfermeras entraban y salían de la habitación con rapidez. Generoso, al pie de la cama, solo las miraba. Los chiquillos del barrio, al no dejarlos entrar, se turnaban, parándose unos en hombros de los otros, para mirar por la ventana abierta al cielo y ver al bárbaro tendido, mientras los galenos lo auscultaban y le pasaban las manos por la frente. Tenía sombras en el rostro y el hambre de la tierra en la mirada. «Me voy, mi socio», dijo con resignación. Un hombre tan terrenal, de presencia tan cotidiana, nadie podía creer que iba a emprender el largo viaje. Sabiéndose mortal, se portaba como eterno, por eso nadie lo despedía. La vida le tiene reservados trances a sus hijos predilectos.
Toda transformación es dolorosa y en ella siempre se gana algo. Y claro, hay que pagarlo de una u otra manera. Y el Beni lo pagaba viviendo a una distancia cada vez mayor de lo normal. Todos lo veíamos muy cerca de los inmortales. Lo sentíamos latir en nuestras propias vidas, saboreando sus compases de música esclarecida. Sentir que nuevamente es mío tu cariño. Aquel mulato de anchos pantalones de drill 100 y zapatos puntiagudos de 2 tonos, como los del Beni, entonó el bolero inconfundible, moviendo su tronco al compás de un ritmo interior, con espacios silenciosos marcados por los entrechoques de corazón de palo santo, para abrazar la melodía, mientras con la cabeza marcaba aquel tiempo musical coartado que parecía buscar en un lugar muy dentro de sí, porque cerraba los ojos y levantaba las cejas como quedándose en suspenso. Saber que eres de mí también, por siempre. Se dejó llevar por su propia voz. Me contagió el eco, su atmósfera. Nos envolvió a los dos y nos trasladó. Comencé entonces a escuchar en la memoria la canción que brotaba de aquella otra garganta invisible, pero que lo llenaba todo con su presencia. Este tiempo sin tus besos. Acaba de morir Beni Moré, dijo un pasajero tan pronto subió a la guagua. Nadie lo miró. Lo oyeron con la resignación que produce en las conciencias una frase de tales magnitudes, pero con la íntima convicción de que semejante acontecimiento no podía ser verdad. Yo sufro. Hay notas que nos duelen, nos desgarran el costado como la mordida de un animal salvaje. Otras, por anunciadas, nos producen una angustia irremediable. Pero cuando aquel que traspasa el ilimitado horizonte de este plano es un alma de luz, se produce en nosotros una hondura, un registro, una ternura por esa hermandad por fin liberada de las trabas de este mundo y exaltada a su eterna dimensión. Se oía por la ventanilla al cura decir, con aquella voz de entonación milenaria, frente a unos fieles de pie, cuando la guagua paró frente a la iglesia de la calle Infanta. Son mis horas de agonía. Lo mataron sus amigotes. Intervino otro desde el fondo de la guagua con cierto enojo. Sin ti. Los demás hubiesen querido taparse los oídos. Yo no le presté atención. Del Beni todos los cubanos éramos una cosa o la otra. Cuando muere alguien cercano a tu corazón, tú recoges ese muerto y lo metes dentro de ti. Lo llevas siempre a cuestas. Por eso su vida, como su muerte, era un asunto personal de cada uno de nosotros. Moriría cuando ya ninguno tuviese vida, pero vivirá siempre en nuestras propias existencias. Oh, vida. Se mató él mismo. Murmuró poco después, como para sí, un anciano invidente que viajaba en el asiento delantero, detrás de un tabaco que fumaba a trancos, dejando escapar un humo que se elevaba al infinito en volutas que el aire hacía y deshacía a su antojo. Hay veces que la gente se come su propia cara, dijo alguien irritado. Son carroñeros, rezongó otro. Yo sé, no has comprendido. Todo lo creado, hasta lo que nos parece más simple, es ya complejo y culpable. El bien y el mal nacen de la misma semilla. Aquel hombre aparentemente sencillo era un puente de los elementos que signaron su vida, de la historia, de las culturas que definieron su ser, su vivir al día, siempre por encima de las veleidades humanas. Su sonrisa como un modo de convocar a la frescura del espíritu, a la cordialidad de los caminantes, su avidez de canto y de alegría, esa inmediatez de sus acciones, aquella abundancia de sí, la tremenda capacidad de donación, de despego a todo, hasta de sí mismo, de trascendencia.
Quizás fue la máscara que Dios le dio para su tránsito por esta vida. Con qué sublime intensidad, mi bien, nos quisimos. La verdad de las cosas tiene tantas mentiras, y las mentiras encierran tantas verdades, que uno al fin y al cabo nunca sabe. Por eso a la hora cero todo el mundo se pone las manos en tortita sobre el pecho y mira al cielo. Solo Dios sabe. Pero nunca responde a nuestros llamados, a nuestros ruegos, un día detrás de otro como justicia y el silencio como respuesta. A veces pienso que eso lo hace muy sabio y oportuno. «Maldito sea el alcohol», sentenció una anciana. El Bene hubiese soltado una carcajada y levantando su vaso de ron, brindando por ella, por ti, por mí, por todos, por la vida, habría abrazado la vitrola en cualquier bar de malos tragos como a una de sus mujeres de cada noche y haciéndole la segunda voz a sus propias grabaciones, habría cantado uno de esos boleros de medio feeling, como le llamaba Generoso Jiménez, su trombonista y arreglista preferido, a esa forma dramática que tenía el bárbaro para interpretar sus canciones. Oh, vida. Maldición de burro no llega al cielo, concluyó alguien desde el fondo de la guagua con vaho a ron y se bajó. Yo no levanté la cabeza. No quería ver ni escuchar decir palabras inciertas. No podía oír lo que se comentaba, aunque ya no se hablaba de otra cosa. Para darle impulso a nuestros sueños se necesita un horizonte sin fin, y el Beni era nuestra ilusión. Son mis horas de agonía. Por las noches, su convertible blanco, lleno de músicos y amigos delirantes, pasa por las empedradas callejuelas de la ciudad dormida que evapora sus canciones, esperando siempre el retorno de aquel que se deshacía cada instante para restituirse como una luz en la suprema generosidad del arte. Sin ti. A veces lo veo parado en las ramas de los árboles cantando como un sinsonte, dijo la poetisa Fina García Marrús. Alto, delgado, soberano de sí mismo, sano y duro como una palma. El Beni estará siempre donde se posan los oídos, donde se detiene la mirada, donde late la vida, en el corazón de cada cubano. Lo siento en los escenarios callados, en el palpitar de los enamorados. Ahora quizás no lo ves, pero lo escuchas, lo padeces, lo disfrutas, lo vives. Está aquí donde estoy yo, está ahí donde estás tú, en todas partes, como sus sones, boleros, mambos, rumbas, guaguancós y guajiras. Domingo Ferrer, el mulato guapachoso comprador de hojas de tabaco curadas para las capas de los puros partagás, no hablaba como otras veces para los demás para hacerse oír. Con la mirada en las nubes, aislada de sus ojillos asiáticos, entre bocanadas de un humo que desaparecía en las anchas ventanas de su nariz, aspirando profundo, como conteniendo las emociones en el pecho. No te alejes. El Beni es uno de esos cantantes que Cuba siempre escucha, dijo como para sí, y se fue.